I pozdrav svima ljudi! Dobrodošli u novi video ili da kažem bolje prvi video na ovom kanalu. Pošto samo smo snimali live-ove. Da! To je jako čudno. Znači, danas ćemo da igramo Minecraft. Kao što vidite. Još uvijek nisam napravio account, ali napravio sam skin, cool skin. U ovoj epizodi nećemo vjerovatno da radimo puno, samo ćemo da izgradimo neku kuću i napravimo malu farmu i tako te stvari. Prvo ima da uzmemo drveta i da napravimo pik jedan i odemo i uzmemo kamena. Pogledajte sad ovo MLG. Znači, i zapratite me na TikToku, stavit ću vam ovdje tu negdje gore u ćošku ako budem mogao dok budem editovo. Pogledajte sad ovo. Vidjeli ste taj cool trick shot. Ok. Znači, hvala vam na 32 suba. Ovo mi je prvi kanal koji je prešao barem 15 subscribera. Tako da, jako sam sretan. Mogu zamisliti kako će to izgledat kad budemo imali golden play button ili silver. Kolika će to tad radost biti. Ali da, međutim, ipak sam ja još klinja, imam samo 12 godina, tako da treba se to prvo sve zaslužiti. Tako da, ako biste mogli da lajkujete i subscribe-ate se, da to se jednom i ostvari, to bi mi puno značilo, jer to je sekunda. Nije ništa puno, tako da, molim vas, znate, nije teško samo ući u kanal i kliknuti dugmence koje vam stoji gore, nije, ali ko sam ja da vam sudim, ako hoćete, nećete, ne mogu da vas natjeram. To vi procijenite sami, zavisi hoćete li uživati u videu ili će vam video biti glup. Ipak klinja sam. Na starim kanalima imao sam puno hejta, tako da na ovom za sad nisam dobio ni malo, što je veliki uspjeh za mene. Pošto na svakom kanalu sam imao hejt, ali zapravo tajna je ta da je ovaj kanal moj stari Clash Royale kanal iz 2017. i 16. Tad mi je bio san da postanem YouTuber. Nekako sam se ugledao na ove veće YouTubere i saznao kako da napravim YouTube kanal. Tad nisam imao toliko puno hejta, imao su tu prijatelji koji su me pratili, imali su i neki drugi ljudi koji nisam znao, nisu bili samo moji prijatelji, tako da, ali koga briga šta ti misli, šta oni misle dok ti uživaš u tom, eto. To ću da vam dam savjet, kogod da gleda ovo, a snima za YouTube, koliko god hejta dobio ili dobila, šta tebe briga, ti uživaš u tom, neki te podržavaju, a hejteri, to su ljubomorni ljudi koji će ti govoriti u početku kako si loš i nikad nećeš uspjeti. I onda kad uspiješ ima da te vole i fazom budu wow, kako si to uradio i to. Ali nemojmo sad o tom hejtovanju i to.
Znači, prvo što želim je da izađem iz ove šumetine. Eno ga već izlaz. Uvodi smo. Znači, imamo 16 ugljeva, kako se to već kaže na našem. Znam da se kaže ugalj, ali mislim sad ono. Vidim pse, njih bi rado htio, ali baš sad nemam, kako se zove, nemam kostiju. Bilo bi dobro da imam. Naravno i vjerovatno će biti speedrunova koji će biti, ne znam koliko će trajati jer ipak je biti speedrunner teško. Ako pratite Dreama, onda dobro, vi uživate u tom. Ja ga lično baš i ne gotivim zato što ljudi su krenu to pretvarati, tako da kažem, u seksualnost, ali ovo ću morat da cenzurišem. Pošto sam sad izašao iz šume, već sam stekovan sa kamenim stvarima i puno, nije baš puno, ali barem malo uglja. Sad mi je cilj, još 2 ovce, već imamo krevet. Sad, vidio sam sad ovdje pećinu, tako da ima da vidim koliko je duboka, da vidim da li može da se, mislim da sam čuo kostura, ne, bacio sam štapiće. Ali sad ćemo da napravimo baklji. Ovdje ne bi bilo loše za prvu noć, pošto ne možemo odmah na prvoj noći kuću imati. Čujem kostura. Ne. I mali zombi. Ha, you fool. Čuo sam zombija, ali okej. Idem da pokupim ovo. Samo sad da mi ne dođe zombi sa leđa. To bi bilo grozno. Okej, pošto sam sad ovo pokupio, daj da postavimo crafting table. Stavit ću ovo da se peče i napravit ću krevet. Pošto vidim da ovaj video već traje 8 minuta, vjerovatno neću stići baš šta sam planirao sve u ovom videu, ali bit će toga svega i u prošlom, odnosno sljedećem. Moj mozak je nekad... Čujem zombija kako gori. Tako da krećemo. Trebao bi da postavim to da ispečem hrane. Pošto već mi butkice idu ka dole. Troše se butkice. Like ako zna... Iron! Like ako znate tu pjesmu. Troše se butkice. Taman 3 za pik. I morao je da padne dole. Of course. That's mine luck. Don't worry. I'm good. Look, this is my perfect luck. Pro parkour. Ok, ovo se već ispeklo. Nadam se da će ovo biti dovoljno za 3 metala. Idemo mi da jedemo. Da, evo sad je već 10 minuta videa. Tako da imam ovdje da postavim ove moje stvari.
pošto vjerovatno neću uopšte stići sve da odradim što sam mislio u ovoj epizodi. Evo, ima barem u ovoj epizodi, imamo sad hranu i ima sad, ok, luk i strela. Ovo kasnije možemo da popravimo. Vidio sam ovdje, evo je ovca. Ok, sad, evo je i smeđa. Je li rijetka smeđa ovca? Čuo sam da je roza rijetka, čuo sam i da je malo ova, isto ova smeđa, ali da je roza jako rijetka. Tako da, u sljedećem videu vjerovatno ima da ga snimam sutra poslije škole. Imam sutra jako puno da učim, a druga sam smjena. Znači, tako da, inače, uskoro u martu, sada u martu, očekujte puno videa Fortnite-a i još nekih igrica sa PlayStationa, pošto ima da dobijem sada PlayStation 4 u martu. Ne znam sad tačno kog marta, ali znam da ima da dobijem. Tako da to će biti, evo, pošto smo sad sakupili vuda, idem još malo, pre nego što ne završimo video. Želim da skupim vud zato što će nam trebati u sljedećoj epizodi za kuću, tako da možemo odmah da skupimo. Nadam se da će ovo biti dovoljno, vjerovatno ćemo skupiti još u sljedećoj epizodi, tako da, idem ja sada da stavim ovo, mogu sam isjeći ovo drvo, baš smeta. Tako da sada kad završim video, čuo sam te. Jes tu? A znao sam. Stiglo mi je nešto na TikTok. To je vjerovatno moj drug. Imam da vam stavim sad na ekran, ako budem u editu, mogu njegov kanal, pošto on ima isto svoj YouTube kanal. Tako da, vjerovatno ima sad da stavim tu negdje gore, pošto dugo smo drugovi, pa da stavim, ovdje mogu da stavim chest za ove moje stvari koje mi baš i ne trebaju. Mogu sam sve ove blokove, pošto ovo ima vjerovatno sve da pokupim, ove stvari koje mi ne trebaju, ima da sad pobacam, a ono što će da mi treba, ima da u sljedećoj epizodi pokupimo i idemo naći neko mjesto za kuću. Sad bi dobro bilo da uzmem ovo i da napravim stikova. 8 će biti dovoljno. Jedan pik i da uzmem odmah 3 kamena za novu sikiru. I da je napravim. Ima odmah da je zamijenim, pošto neću da mi pukne dok budem u sljedećoj epizodi skupio. Ima da je držim u inventoriju. Okrenula je kiša. Da. Tako da, to je bilo to od današnjeg videa. Našli smo irona
napravili smo već krevet i ovdje je naš mini smještaj. Nadam se da vam se epizoda svidjela. Lupite like za još videa od ovoga. I naravno lupite subscribe da bi mogli da stignemo do 100 subova. Znači sad idem da editujem, tako da... čuo sam pauka. Moram prvo da ga ubijem. Ajde vidimo se kasnije. Poz!